Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws yom, rov qab los ntsib sawv daws dua na. Hmo no kuj yog ib hmo uas vas xuv yom na, vas xuv ces kuj lawb hauj lwm los txog noj mov da dej tag yom, ces kuj yuav npaj pw npaj so na, tab sis mas ho tsis tau pw thiab no ces los nrog sawv daws sib tham ib pliag laug hnub laug nyoog me ntsis na. Tseem ceeb tham txog nyuj nkaus xwb ne yom, tham txog nyuj, tham txog kev txhawj xeeb nyuj xwb yom na. Kab mob covid, kab mob corona ces tsoom fwv tsoom hlob lawv txhawj lawm yom, ces peb tsis tas txhawj lawm na. Peb ces los txhawj txog peb cov nyuj xwb yom na, nyuj sib nraus los maum nyuj me nyuam nyuj los txhawj txog tej no xwb yom na. Rau qhov hais txog leej corona, leej kam teb kam chaw ces muaj tsoom hlob lawv txhawj lawm na, lawv tiv thaiv tau lawm. Ho peb ces peb tsuas tiv thaiv peb tus kheej thiab tiv thaiv peb tej tsiaj tej txhu tej liaj tej teb xwb yom na. Ces thiaj rov qab los tham txog nyuj na. Tham txog nyuj tshwj xeeb na, tshwj xeeb yog ob hnub no cov phaj nyaj uas nyuj mob ua pob no tab tom tshwm sim na, tab tom tshwm sim loj heev rau peb sab Nyab Laj teb thiab sab Nplog teb no na yom, sab Thaib teb kuj muaj lawm thiab. Tiam sis mas sab Thaib teb no ces ho tsis tshua nrov pes tsawg vim tias sab Thaib teb ne peb cov kwv tij Hmoob yug tsiaj yug txhu tsawg zog na, yug nyuj tsawg zog no xav yom na, yug ho tsawg yim zog yug ces yug tsiaj txhu tsis coob, ces tej zaum yuav muaj qhov kev puas tsuaj los yuav tsis ntau pes tsawg na. Tab sis mas nyob rau sab Nyab Laj teb thiab sab Nplog teb ne yom, ces peb kwv tij neej tsa coob coob na, Hmoob na, kwv tij neej tsa Hmoob na yug tu tsiaj tu txhu coob coob ces kuv ob no kuv yeej pom hauv Facebook ces cov kab mob no ces yeej hais tias phov tuab ntws lawm xwb na yom. Sab Nplog teb kiag ces phov tuab ntws na, tshwj xeeb yog sab Xeev na, sab Xeev no mob heev lawm yom, mob ntau lawm vim sab Xeev no puab rau sab ciam teb Nyab Laj thiab yom, ces tej zaum tej tsiaj txhu ua lag luam mus los ntawd yooj yim thiab na yom, ces nws muaj tsiaj los nws sib xa tsiaj mus los sib yuav tsiaj mus los na yom, ces thiaj ua rau muaj cov kab mob no tshwm sim ntau nyob rau sab Xeev Khuam na. Sab Xeev Khuam mob ntau lawm na, sab Veej Cas no kuj mob coob kawg kiag lawm thiab yom, tab sis mas tej zaum hauj siv zog na, sab Xeev Khuam mob ntau lawm yom. Es hais rau sawv daws kom yeej meem txuag yus tej tsiaj yom na, txhob muab khaj nyaib mus los thiab yeej meem tu tej qab nkuaj qaum nkuaj kom txhob muaj dej teev, txhob muaj yoov tom na, txhob muaj yoov tom, txhob muaj zuam tom na, thiaj li tsis mob cov kab mob no yom. Cov kab mob no mas nws yog los ntawm yoov tom thiab zuam tom na, es leej twg ho los los pab share na, pab share qhov video mus yom, twb lig lig lawm ntshe tsis muaj neeg tiv tas lawm na, vim tias lig lig lawm ces tej zaum sawv daws pw tag lawm yom na. Kuv ho tsis tau pw ces kuv ho los tham rau sawv daws na, tham me me rau sawv daws paub ntxiv yom, hais tias cov kab mob no ib hom kab mob uas txaus ntshai heev na, txaus ntshai heev yom. Es hais txog tshuaj vaccine, tshuaj vaccine los tshuaj poob kas los tshuaj tiv thaiv ces tsis tau muaj na yom, tsis tau muaj. Ob hnub kuv kuj hnov lawm hais tias muaj ib co nyob rau Nyab Laj teb yom, ces kuv kuj xaj los yom, kuv kuj xaj los tab sis mas kuv muab saib mus saib los lawm ces mloog mus mloog los lawm ces sawv daws lawv kuj hais tias cov tshuaj no nws tsis tau muaj na. Cov tshuaj los no muaj feem xyuam hais tias nws yog los ib qho nws los tsis raug kev cai yom na. Cov tshuaj tiv thaiv lawv muab los no yom, qhov no mas kuv lam tham raws li kuv tau nyeem cov ntaub cov ntawv uas tsoom fwv Thaib lawv tau muab tso tawm na yom na. Hauv Nplog no mas kuj tsis tau muaj na, hauv peb Nplog no tsis muaj yom, tsis no vim tias tsoom fwv tej zaum lawv tsis tau khoom los saib xyuas txog qhov no los cas tsis muaj na. Tsis tau muaj tsoom fwv los teb los hais, tab sis mas nyob rau sab Thaib teb yom, ces muaj cov plaub tsib hnub tas los ntawd muaj cov neeg muab cov tshuaj hais tias tshuaj tiv thaiv tshuaj vaccine no tso tawm na yom, tso tawm muag na, ces lawv muaj nqi kim kim kawg thiab yom, tab lawv muab tso tawm ces muaj tsoom fwv Thaib lawv tuaj txwv na yom, lawv hais tias nws tsis yog cov tshuaj no, lawv tej zaum nws yog tshuaj cuav xwb yom, tej zaum nws los tsis raug kev cai, tej zaum yog tshuaj cuav xwb ces nws tsis tau maj raj tham tias na. Ces zoo tsis zoo koj coj tau mus txhaj rau koj tej tsiaj tej txhu yom. Qhov thib ib yom, tsis dhau ntawm hais tias nws yog tsis zoo lawm xwb yom, nws tseem ua puas tsuaj rau koj tej nyuj. Yog hais tias koj txhaj rau nws tsis zoo los kav liam, nws tsis muaj lawm yam teeb meem loj tshaj qhov ntawd tuaj na yom, nws tsuas yog tias xav rau tsis zoo xwb lauj no yom, ces tsis muaj teeb meem na. Tab cov vaccine no nws yog ib yam vaccine lawv tias nws tsis tau kev tso cai los ntawm OYO los yog a has leb yas, dab tsi ntawm koo khoob khoos a has leb yas na yom, lawv yuav tsoom fwv lawv tso lus hais tias nws zoo tshuaj lawm, nws tsis muaj teeb meem lawm na yom, nws tsis tau los phaj qhov no na, ces kuv thiaj xav tias kav liam peb txhob xav cov vaccine no na. Cov vaccine no tus twg ho yuav laib los lawm es ho xav los kuj nyob ntawm nyias na yom, ho yog tus twg ho tsis tau yuav los kav liam txhob yuav na. Rau qhov tias qhov no mas tsis yog tias lab doos kom sawv daws txhob yuav li cas, tab sis mas raws li mus moo ntawm kuv pom na yom, uas kuv nyiam tshawb fawb kuv pom tau hais tias cov vaccine nws tsis muaj na yom, nws tsis muaj nyob Nplog teb los tsis muaj, Thaib teb los tsis muaj na, Nyab Laj teb muaj lawm yom, Nyab Laj teb kuv pom muaj lawm, tab sis mas yus tsis paub tias ua li cov tshuaj no nws los puas raug kev cai na yom. Nws los puas raug kev cai, ua li nws puas yog khoom theb los khoom pom na, yus xav rau yus tus nyuj lawm ua li puas tiv thaiv tau yom, yog dhau ntawm qhov tsis tiv thaiv tau lawm nws puas yuav muaj dab tsi tshwm sim rau tus tsiaj ntxiv thiab na yom. Ces qhov no kuj yog ib qho uas sawv daws yuav tau mob lub siab rau na. Ces tiam sis mas cov kab mob no kuv hais rau nej tias mob yeej txaus ntshai kawg yom, tab sis mas nws tsis tuag na. nws tsis tuag, tsiaj txhu kawg txom nyem xwb yom, yog peb kho ces ciaj na. Es peb sawv daws lam yuav tej tshuaj kuv muab tso tawm ntawd, peb yuav tej tshuaj ntawd coj mus xav na, cov xav rau yeej zoo zoo kawg na. Kuv muaj ib tug txiv ntxawm yom, nws twb mob muaj plaub tsib tug lawm, nws cov nyuj mob plaub tsib tug na, tab sis mas nws xav rau kuj zoo kawg thiab yom. Nws hais kuv ces kuv kuj tshawb tshawb hauv ntawv na, ces kuv kuj tshawb tshawb hauv Thaib hauv tej nyuag internet tej ces lawv kuj qhia tias cov no nws zoo na yom. Nws tsis yog tias hom tshuaj los kho rau hom kab mob ntawd, tab sis mas nws yog nws los kho tau cov kab mob dab tsi thiaj thaub cov ntawd na yom. Ces peb kuj coj mus siv kho ces kuj zoo na, xav tshuaj rau tsis dhau peb hnub xwb nws yeej nqig lawm yom, nws yeej nqig lawm thiab koj yeej pom tau tias nws zoo dua qub lawm na yom. Ces peb lam siv cov tshuaj no xav ua ntej na, xav ua ntej kuv cia siab hais tias tej zaum tsis ntev tom ntej xwb tsoom fwv Nplog los yog tsoom tub, tsoom fwv Nplog lawv cov tub txawj ntxhais ntse lawv hais lawv kawm txog fab kho tsiaj kho txhuv ne, lawv yuav muaj cov tshuaj los rau peb tiv thaiv cov kab mob no lawm yom. Na ces sawv daws ua lub siab loj thiab yom, txhob ntshai na, cov kab mob no yeej mob ntau kawg lawm tab sis mas txhob ntshai thiab yom. Mob yus tus tsiaj yeej theem tsis theem qab tuag yog yus kho na yom, yeej ciaj thiab na. Tham li ntawd yom, ob hnub kuv kuj tham tias muaj cov vaccine poob kas lawm no na yom, kuv yuav yuav coj los txhaj rau peb sawv daws tej nyuj kom tau no, tab sis mas kuv muab nyeem rov qab tsoom fwv Thaib lawv ho tso cov lus ntawd lawm, kuv muab luj mus luj los tej zaum yuav muaj feem xyuam li tsoom fwv Thaib lawv hais lawm na yom, tias cov tshuaj ntawd nws yog tshuaj cuav xwb los yog tias nws los tsis raug kev raug cai na yom, ces nws yog tshuaj peb coj mus xav peb cov nyuj zoo, yog nws tsis zoo xwb tus nyuj nyob li qub yus twb tsis ua cas ne yom, tab sis mas tseem ntshai tsam hais tias nws ho muaj lwm yam tshwm sim rau yus cov nyuj tseem mob loj zog ntxiv thiab na yom, ces kuv thiaj tias kav liam peb txhob xav yom na. Tej zaum peb tsis xav xwb tej zaum peb cov nyuj tsis tuag na. Mob yom, mob tuag los tuag, lawv tias nws tuag tsawg tsawg xwb, nws tuag 25 mus txog 20 percent xwb na. Ces tias koj muaj 10 tus nws tsuas tuag li ob tug xwb yom, koj muaj 100 tus nws tsuas tuag 20 tus xwb na yom, ces kav liam yom, peb maj mam kho li no na. Es tham rau sawv daws hais tias cov kab mob es ua pob rau nyuj lub cev no yeej ib yam kab mob txaus ntshai kawg yom, tab sis mas nws kho tau na, nws kho tau yom, nws tsis muaj hom tshuaj tias los kho kiag kom zoo, tab sis mas nws muaj peb cov tshuaj peb siv nws tab ak xej los ntau tsav ntau yam, kho pob los kho lub phiu nam nyuj los ntawd yom, ces nws xam maj kho tau na. Es yog leej twg ho hais tias tus tsiaj twg ho mob lawm yom, es ho mob lawm es ho hais tias xav paub seb yuav ua li cas no los sau ntawv rau kuv, txhob ua siab deb ne yom, txhob ua siab deb tuaj na. Sau ntawv tuaj rau kuv yom, kuv mam li npaj, yog muaj mam li yuav rau nej, yog tsis muaj ces nej txhob tu siab ne yom, tsis muaj nej txhob tu siab, yog muaj lawm ces mam li yuav npaj rau nej yom. Tus nyob deb nyob ze yom, tej tug sau ntawv tuaj kuv ho twb tsis tau teb yom, kuv ho tsis tau khoom teb, ho tsis los rov qab sau tuaj ntxiv ne yom, tej zaum sau ib zaug xwb ces tsis teb ces ob peb tug phooj ywg lawv sau ob peb tsab tsuam ces nws cia li tsis pom koj tsab ntawv lawm ces kuv thiaj tsis tau teb koj yom. Zam lub txim pub ne yom, ob hnub no los zoo nkaus huab cua pauv thiab ces tsis tshua xab npais pes tsawg na, tsis tau los ntsib nej lawm na, tsis muaj ntau yam los tham rau nej lawm yom. Thiaj li tham li ntawd xwb yom. Tshwj xeeb tshaj plaws yog lub tshuaj kuv tias muab rau pleev rau nyuj yoov tsis tom na, kuv pom tau tias nws tau txais txiaj ntsig zoo yom na. Kuv ob tug nyuj kuv khi khi no ob tug maum nyuj ob tug niam nyuj xwb yom, kuv khi no kuv twb muab pleev puag hnub vas xaum tag los lawm na, yuav luag tau ib as thiv no lawm yom, tag kis ces tau ib as thiv kawg lawm na. Ces yoov yeej tsis tau tom yom, es kuv tseem tsis nkag siab tias yog tsis muaj yoov xwb los yog tias cov tshuaj ntawd zoo tiag yom, yus pais mas yoov tseem coob kawg tom yus kawg tab sis mas cas yoov tsis tom nyuj lawm, nyuj nyob nyuj tau lawm no yom. Ces kuv ntseeg tias tej zaum cov tshuaj yeej txais txiaj ntsig zoo thiab yom. Kwv tij neej tsa qab teb qaum teb sawv daws coob coob leej yeej yuav mus kho ntau ntau lawm na yom. Yog tias ho zoo li cas los ho hais tuaj yom, tias ho tsis zoo no los hais tuaj na yom. Yog tias ho tsis zoo yoov ho tseem tom no los hais tuaj na, kuv txhob muab faib rau sawv daws ntxiv lawm yom, tsam ib pliag ces sawv daws coj mus, kuv tias zoo zoo no tab sis mas tej zaum kuv qhov chaw yog tsis muaj yoov uas yog li cas xwb ne yom, ces nws ho tseem tom na yom. Yog tias nej li ho yog tias ho zoo lawm ho ntsiag to lawm no ces yog tias yog zoo lawm na yom. Sawv peb qhov twg los peb tau sib xooj xeem na, sib kho, peb muaj qhov pauv na, peb yuav tsum hloov pauv na yom. Tshwj xeeb no kuv muaj ib lo lus kuv xav los tham rau peb sawv daws yom, tias peb yuav tsum hloov pauv. Yog koj tsis hloov pauv ces muaj ib hnub twg yog koj yuav tsum poob xwb, koj tsum poob qab mus tsis tau na yom. Ib yam kuv muab piv txwv tias peb cov laus tiam tag los yom, tiam tag los tiam peb pog peb yawg los yom, ces leej twg nquag nquag xwb ces tau noj tau haus na yom na. Leej twg nquag nquag xwb ces tau noj tau haus yom, los rau tiam thib ob peb niam peb txiv lawm yom na. Tiam no ces tsuas yog txawj mus ua luam xws li tias txawj mus yuav yam khoom no coj mus muag yam tod xwb ces tau yeej mus yog ib yim neeg uas muaj noj muaj haus los yog yuav ua yim neeg uas muaj nyiaj zog nyob rau lub zos na yom. Tab sis mas dhau tom qab ntawd los rau phaum ib yam peb no los phaum hlob zog peb no yom na, ces yog hais tias tus twg tsis txawj ntaub txawj ntawv txawj muaj kev txawj kev ntse ces rov qab txom nyem na yom, ua luam nws lub teb chaws hloov pauv mus lawm, tib neeg nws hloov pauv mus lawm na. Ces Yog yus tsis muaj kev txawj ntse nyob rau yus tus kheej, yog hais tias yus tsis muaj kev kawm nyob rau yus tus kheej ces yus cia li yuav poob qab na. Ces tiam tom tiam tam sim no ntawm peb no mas nws twb tsis tau yog, nws tseem tsis tau yog tiam kev txawj ntse tiag tiag thiab na. Tiam sis mas li kuv xav tias li 20 xyoo tom ntej ntxiv no yom, ces peb lub teb chaws no yuav hloov pauv mus deb tshaj no. Yog cov kev txawj ntse li peb no xwb ces nrhiav tsis tau noj lawm thiab, yuav tsum txawj ntse tshaj no yom. Qhov thib ib ces sawv daws yuav tsum, tej me tub me nyuam yuav tsum mus kawm ntaub kawm ntawv no yom, tsis txhais tias yuav kawm los yuav los ua nom na. Tab sis mus kawm los ces txawj los coj yus lub tswv yim los nthuav qhia, tsis hais ua liaj ua teb, ua qoob ua loo los yog ua laj ua kam nws thiaj li tau yom. Li cas los peb yuav tau hloov yom, peb yuav tau hloov ib yam, qhov no mas kuv yog kuv piv txwv xwb yom, tab sis mas yom, tu tsiaj tu txhuv los peb yuav tau hloov na yom, peb yuav tau hloov, peb txhob tu li qub lawm na. Peb tu li qub vim li cas? Vim kuv twb cwj, kuv twb nco qab tau tias 10 lub xyoo, paj mam li 15 lub xyoo dhau los yom na, thaum ntawd kuv txiv peb muaj ib co twm coob kawg thiab. Tiam sis mas vim yog yus tsis hloov raws lub sij hawm yom, txhua tsav txhua yam nws hloov raws lub sij hawm lawm, yus tsis hloov yus tseem tu vib thi li qub no yom, ces tsis muaj kas xav tshuaj poob kas, tsis muaj kas mus tu no yom, ces tso nws mus rau hav zoov xwb ces nws tuag tag nrho no yom. Peb muaj cov twm paj mam 30 tawm tus tuag du lug no yom, tuag du lug ces qhov ntawd kuv mam rov qab coj los xav tias ua qhov no vim yog lub teb chaws nws hloov lawm, huab cua nws hloov lawm, txhua tsav txhua yam nws hloov lawm, yus tseem tsis tau hloov, yus tseem nyob li qub thiaj li yus thiaj li puas tsuaj no yom. Ces koj yuav tsum tau hloov na, koj yuav tsum tau hloov yom, tsis hais kev khwv noj khwv haus, tsis hais kev ua hauv lub neej yom, tsis hais kev tu tsiaj tu txhuv, tsis hais kev cog qoob cog loo. Cog qoob cog loo tam sim no los ib yam yom, lawv siv tshuaj tua, lawv siv khe mis tua lawm yom, lawv thaj tsis fab, lawv thaj tau noj. Yog koj yuav xuas koj ob sab tes mus dob xwb, koj dob tsis yeej tej nroj tej pum tshis tej ka la mas yom, ces koj thaj yuav tsis tau noj, koj yuav tau tsawg na. Ho tu tsiaj tu txhuv los ib yam yom, lawv cov lawv xyuas zoo, lawv cog zaub rau noj lawm, lawv xav tshuaj poob kas lawm yom, lawv mus nrhiav tus taw nyuj loj coj los cais lawm yom, lawv mus nrhiav tus taw nyuj phan coj los cais lawm yom, lawv ces lawv cov loj, lawv cov nyob, lawv cov muaj zaub noj ne, kab mob tsis nkag ne yom, lawv cov ua cov noob nyuj loj lawm ces lawv muag tau nyiaj na. Ho koj cov yom, koj tseem tso lub tshav qub yom, cov zaub koj tsis mus cog ces nws noj nqeeb tas noj tauj tas ces ciaj pa dawb tuaj yom na, koj tsob nyuj tseem yog tsob noob nyuj qub xwb yom, koj twb tsis mus xav tshuaj poob kas yom, ces nws tsis muaj zaub noj ne yom, nws tsis muaj tiv thaiv nws tus kheej ne, tsis muaj kab mob nkag los nkag, nws tsis muaj kev tiv thaiv ne ces nws tuag, nws yuav tu noob mus yom na yom. Ces qhov no kuv muab piv txwv ib qho me me no rau peb sawv daws xwb, peb sawv daws yuav tau hloov yom, yuav tau hloov pauv. Lawv tias kawm thiab yom, kawm thiab yuav tsum thim xav ras thiab yuav tsum hloov pauv thiab yuav tsum ntawd yom, ces nqis tes ua thiab no yom, ob peb yam sib xyaw pes daws thiaj li mus tau na yom na. Ces qhov no yog qhov kuv mus moo kuv pom tau tias peb yuav tsum tau hloov pauv yom. Hais qhov me me los ntawm peb tej tsiaj tej txhu, peb tej nyuj sib nraus yom, nyob twb yog peb tej cov nyuj sib nraus hauv nkuaj kiag no yom, los peb yuav tau xav tshuaj poob kas no yom, peb txhob mus ntseeg tias ub xav tshuaj tsam tsis muaj zog sib nraus lawm lauj, kav liam tsis xav ne no ces txhob cia lawm. Tam sim no lub teb chaws nws hloov pauv mus ne yom, kab mob nws ntau tsav ntau yam tuaj, nws tsis zoo li yav tag ntuj thaum ub lawm. Ntuj thaum ub tsis muaj kab mob vim li cas? Vim peb tsis muaj tsheb thauj nyuj, vim peb tsis ua lag luam nyuj yom. Vim li cas xyoo no Xeev Khuam thiaj li muaj cov kab mob no ntau tshaj plaws yom? Vim Xeev Khuam txhua txhua lub tsheb Hyundai 80, 70 rau 80 percent thauj nyuj du lug ua luam nyuj yom. Na Xeev Khuam lub taj nyuj, taj laj nyuj loj, peb Hmoob nyob rau teb chaws Nplog los yog nyob rau qab ntuj no lub taj laj loj tshaj, taj laj nyuj loj tshaj plaws nyob rau Xeev Khuam na. Ces Xeev Khuam muab cov nyuj sau tag nrho ne, tag nrho los nyob rau Xeev Khuam, tsis hais nyuj Vias Cas, tsis hais Npaus Lis Kham Xais, tsis hais Khej Pij Xej, tsis hais Moos Cab, Moos Oo, Moos Mauj, tsis hais qaum teb, Luam Phab Npas, Luam Nab Thas, Xais Nyaj Npus Lis, muab rub los rau Xeev Khuam du lug yom. Tsis hais tej nyuj nyob Nyab Laj teb los cab los mus tib si na, Nyab Laj teb, ciam teb, Suav teb, tus twg nrau keej, Xeev Hmoob Xeev Khuam tseem muab yuav los yom, Hmoob Vias Cas yuav los yeej yuav cab los phaj Xeev Khuam na yom, ces mam li los rau nram peb no ces qhov chaw Xeev Khuam thiaj qhov chaw taub hau thiaj ua rau peb cov tsiaj muaj mob na. Ho yav tag los vim cas peb cov tsiaj tsis muaj mob? Vim peb tsis muaj kas muab tsiaj ua luam, vim peb tsis muab tsiaj txav chaw yom na. Nws nyob Xeev ces nws tsuas nyob Xeev xwb yom, nws nyob Vias Cas ces tsuas nyob Vias Cas xwb ces txawm Vias Cas yuav mob mus cas los nws tsis mus tau Xeev ces nws tsis kis na yom. Ho tam sim no peb muaj kas ua luam ne yom, peb ua luam lawm ces peb thauj tsiaj mus qhov no tso ib pliag no thauj tus no mus nrau tus tod rov qab thauj los mus lawm ces thaum koj thauj yus tsis paub tias yus tus nyuj mob ne na ces yus thauj mus ces nws mam li mob nws mam li kis yom. Ces li ntawd ces kuv thiaj tias peb yuav tau hloov, peb yuav tau muaj tshuaj tiv thaiv. Txawm peb tej nyuj sib nraus los peb yuav tsum tau xav tshuaj poob kas paj puaj loo lev rau, xav tshuaj toob hau lwaj rau yom, muaj yam twg muaj tshuaj poob kas ces peb yuav tsum xav yom. Veb caj tias yam peb tsis muaj tshuaj poob kas xws li cov phaj nyaj mob lumpy skin ne yom, tam sim no cov tshuaj mob ua pob ntawm tawv ne, ua pob ua qoob, Hmoob hais ces ua qoob mas yom. Hmoob hais tias nyuj ua qoob tab nyuj tsis txawj ua qoob no yom na, ces cov kab mob no ces lawv hais tias nyuj ua qoob no tab sis li ntawd no yom, ces cov kab mob no nws tsis tau muaj vaccine kho yom na, es peb thiaj li tsis xav xwb yom, tab cov no ho nws ho tsis txaus ntshai na, nws tsis txaus ntshai pes tsawg vim nws ua pob daim tawv xwb yom, ces yog tias koj xav tshuaj rau lawm ces nws zoo na, xav tshuaj lawm zoo na. Tshuaj, cov tshuaj kuv muag muag, kuv muab tso tso rau sawv daws no, kuv yeej hais pab kas tias zoo na, zoo 100 percent yom. Xav kiag kom zoo tam sim tsis zoo tab sis koj xav kiag li plaub tsib hnub ces nws nqig lawm nws zoo lawm na, ces tus nyuj nws tsuas mob ceev ceev li ib ob hnub xwb ces dhau ntawd nws noj tau zaub yom, ces ib hlis ob hlis ces tus nyuj rov qab fwb lawm na. Es mam li tshawb fawb ntxiv yom, seb ho muaj hom twg zoo tshaj cov no los mam li rov qab coj los rau peb sawv daws siv na. Es kuv cia siab tias peb niaj hnub nrhiav, kuv niaj hnub nrhiav tshuaj no, kuv niaj hnub nrhiav tshuaj mus nyeem ne, kuv hais rau nej, nej xav nrhiav kom tshuaj coj los kho tau nej cov tsiaj zoo yom, nej yuav tsum mus nyeem na, mus nyeem ntawv, nyeem ntawv, lawv tias yus mus nyeem ntawv, nyeem ntawv txhua txhua zaus, nyeem ntawv, nyeem ntawv, nyeem ntawv, nyeem ntawv ntau ntawv, cov neeg txawj neeg ntse ib hnub lawv nyeem txog 10 nplooj, 30 nplooj, 20 nplooj ntawv na yom. Ho peb no ib xyoos peb twb tsis nyeem txog ib nplooj na yom, qhov peb tsis txawj ntse na. Ces yog yus mus nyeem ntawv thaum twg ces paub tias yus tsis tau paub, lawv hais tias koj yuav ntse npaum cas ntse, koj mus nyeem phau ntawv ces koj xub xwm koj paub tau tias koj tsis ntse npaum cov ntsiab lus lawv sau ib nrau hauv ntawv na. Ces yog yus xav paub ces yus mus nyeem na, tsis hais kev tu tsiaj tu txhu, tsis hais kev yug tsiaj yug txhu, yuav pub nyuj kom rog, yuav pub npua kom rog, pub qaib kom rog, mus nyeem hauv internet muaj tag nrho yom na. Hauv YouTube los muaj tib si, peb txhob mus mloog dab neeg thiab mloog kom tej kev lawv xab dees nam es sib txeeb teb sib tua qhov ntawd peb txhob mloog lawm yom. Peb yuav tsum mus tshawb qhov yam uas peb lub hom phiaj mus na. Yog tias kuv xav yug nyuj ces kuv niaj hnub mus mloog lawv hais yug nyuj xwb yom, hais tias lawv yug nyuj ua li cas thiaj rog, ib tug nyuj no nws yuav noj pes tsawg lus zaub tau ib hnub, nws yuav haus pes tsawg li dej tau ib hnub, nws yuav noj pes tsawg lus a has tau ib hnub thiaj rog no yom. Ces peb mus mloog qhov no ces mloog peb ua ces laib xwb, vim cov lawv muab tso rau YouTube feem coob coob yeej cov lawv ua laib lawm lawv thiaj muab tso rau hauv xwb na. Kuv ho xav paub tias kuv cog pob kws li cas pob kws thiaj li zoo no yom, los yus mus mloog sau hauv YouTube tias cog pob kws li cas no xwb ces sau ua ntawv Hmoob, ntawv dab tsi, ntawv Hmoob, ntawv Nplog, ntawv Thaib, ntawv Nyab Laj tawm tag los yom na. Ces peb mus mloog li ntawd xwb ces peb thiaj li tau na, ho peb niaj hnub mloog dab neeg xwb ces, mloog dab neeg ces dab neeg ces txhais yooj yooj yim tias dab neeg xwb, mloog lauj hnub lauj nyoog. Dab neeg mas cov tam nyuj kas mas mloog cov yam tias tsis ua lag ua luam lauj, tsis khwv noj khwv haus lauj, tsis muaj kev sib tw rau yus lub neej lawm na yom, laus laus yam peb pog peb yawg lawm nyob laug lub caij lub nyoog xwb ces mam li mloog dab neeg na. Peb cov hluas yuav mloog thiab los mloog tsawg zog na, mloog tsawg zog yom. Dab neeg ces mloog laug hnub laug nyoog xwb, mloog tsis tau kev kawm na yom. Kuv twb mloog los lawm mloog tsis tau kev kawm na yom, ces peb yuav tsum mus kawm yam uas muaj kev kawm rau peb hauv YouTube los tau yom, kom peb nkim 10 phav nyiaj mus mloog hauv YouTube lawm kom peb tau ib yam dab tsi los na, txhob tias muab 10 phav no mus hlawv pov tseg dawb tsis tau yam dab tsi na. Ces tham li no rau sawv daws na yom, tham li no sawv daws ib lo lus kawg hnub no los tham hauv no hais tias cov kab mob lumpy skin los yog cov kab mob uas nyuj ua xua nyuj ua pob no tsis tau muaj tshuaj poob kas rau peb sawv daws coj los xav poob kas yom. Ob peb hnub tas los ntawd kuv tham tias muaj yom, ces yeej muaj tiag, cov tshuaj yeej muaj, tab sis mas kuv tsis ntseeg, kuv tsis ntseeg tias cov tshuaj yuav kho tau yom, vim hais tias cov tshuaj no nws los deb dhau lawm yom, nws los deb dhau lawm ces tsis paub tias ua li lawv puas yuav hav xam tau cov tshuaj no tau khuv nrab phaj tiag tiag. Ua li cov tshuaj no yog lawv los phaj lis ua tshuaj cuav xwb los nws yog tshuaj tiag no yom, ces qhov no kuv tsis maj cai kuv thiaj tsis yuav los na. Cov tshuaj no kim kim no, cov tshuaj no ib loj no yog 9800 mus rau 1 lab yom, ces nws xav tau 25 tug. Yog hais tias nws coj los xav tau phum tau txais txiaj ntsig zoo ces nws tsis muaj teeb meem, qhov no nyiaj yog me me nais xwb nws tsis muaj teeb meem. Tiam sis mas kuv ntshai tias coj los xav tsam nws puas rau yus cov nyuj yom, qhov no qhov loj tshaj plaws ces kuv thiaj txiav txim tsis yuav na yom. Es kuv hais rau peb sawv daws tias tus twg ho yuav, tus twg ho txiav txim xav los xav ua ntej na yom, xav ua ntej sim seb puas zoo, yog zoo peb mam sim tom qab los tau. Ho tus twg ho tias kav liam tsis sim, mam li kho xwb, mam li kho raws a kas, kho raws li kawj, peb tos tsoom hlob tsoom fwv tsoom nplog, tsoom nom tswv nplog na yom, tsoom nom tswv nplog los tsoom nom tswv hauv peb lub teb chaws nplog na yom, lawv mam li xwv xam, lawv mam li yuav los raws thaj kas ces nws thiaj tau phum yom, coj los xav thiaj li tau phum, peb tej tsiaj tej txhu thiaj li tsis puas ntsoog na yom na. Peb mam li tos qhov ntawd yom na. Hnub no los ntsib sawv daws no xwb yom, vam thiab cia siab hais tias yuav sawv daws mloog kuv los tau muaj 10 tawm 20 nas this no yuav pab tau sawv daws me me a nais thiab yom na. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na yom, pw npau suav zoo na. Muaj dab tsi nej ho yog tus kwv tij neej tsa twg los yog tias tus phooj ywg twg yom, tus tsiaj ho mob lawm, mob ua cov pob no lawm na yom, los yog mob lwm yam tag nrho, nej txhob ua siab deb, nej sau ntawv rau kuv yom, kuv mam li qhia rau nej yom na. Yog nej nyob ze kuv, kuv yuav xa rau nej tau yom, yog nej nyob deb dhau lawm kuv yuav xa tsis tau nej, kuv mam qhia nej mus yuav yom na. Kuv xav kom nej xa nej cov nyuj mob tuaj rau kuv, kuv tshawb xyuas tias nyuj no ne nws muaj hom mob, hom mob twg hom mob twg, nws muaj pes tsawg hom mob na yom, tus nyuj mob li cas yuav kho li cas, peb kho seb puas zoo na yom. Yog tias kuv qhia cov tshuaj nej mus kho tas lawm tsis zoo los peb mam nrhiav lwm yam, yog tias kho zoo lawm no ces nej thov nej sau ntawv tuaj kuv tias koj cov tshuaj no kho zoo kuv tus nyuj los, los yog tij laug los yog kwv na, kuv muab sau cia ne, lwm hnub peb ho muaj lwm tus mob li ntawd los peb rov qab kho thiaj li zoo, thiaj li peb thiaj tsis laj laj mus nrhiav tshuaj lawm na yom na. Rau qhov tias kuv yeej paub zoo tias peb sawv daws, nej sawv daws thiab peb sawv daws mas tej zaum tsawg tsawg leej thiaj li mus nyeem tej ntawv tej tshuaj ntawd xwb na yom, ces kuv yog ib tug ho nyiam nyeem thiab no yom, ces tus twg ho nyiam nyeem tshaj kuv lawm thiab los haj yam zoo na yom, ho tus twg ho tsis nyiam nyeem no los mob nyuj mob tej qhia tuaj rau kuv yom, kuv ho nyeem nrhiav tshuaj rau peb kho, es seb peb puas yuav paub tau mus ib kauj ruam tom ntej yom. Es peb tsis yog nais maum, kuv tsis yog nais maum, kuv tsis yog xav tab vaj phej, nej tsis yog nais maum, tsis yog xav tab vaj phej, tab sis mas peb mus yuav nram lub hab muag tshuaj rau peb los tus nrad yeej tsis yog xav tab vaj phej thiab, tus nrad tub lag tub luam xwb, nws yuav los txog ces peb mus noog tias peb tus nyuj mob no ces nws xav tau nyiaj ces muab hwj twg los muab rau peb xwb yom. Ces nws tsis yog, peb yuav tsum tau nyeem daim ntawv hauv hais tias nws txhua txhua fwj tshuaj nws muaj qhov qhia nyob rau hauv hais tias zoo dab tsi ne yom. Neeg qub tus qub neeg ne yom, hais tias yog kawg lawm, yog kawg li ne yom. Ces peb tau nyeem daim ntawv tias nws kho mob dab tsi yom, ua li peb yuav mus xav rau peb tus nyuj los ua nws puas yuav raug ne yom na. Ces tsiaj txhu mas nws kho zoo yooj yim xwb na yom, nws kho zoo yooj yim dua neeg na, rau qhov tias nws tsis muaj khuam xiaj yom, ces yus tsis muaj qhov ntshai ces yus xav li cas los tau ces nws kho nws tsis tuag ces nws ciaj xwb na yom. Tsiaj txhu nws kho zoo dua, nws kho yooj yim dua neeg na. Tham ntawd sawv daws na yom, lig thiab yom, tham tham ces zoo nkaus kuv lub qhov muag no twb o lawm thiab yom, ntshe yog tsaug zog lawm thiab los cas ua hluas ib hnub sab thiab yom na. Thiab tus no hais ncaj ncaj rau sawv daws tias huab cua hloov tsis tshua xab npais pes tsawg thiab yom na, ces tham lus suab tsuag tsuag xwb yom, tham los pem los nrad na. Nyob zoo sawv daws na, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Los twb los lam nej ob peb zaug lawm los zoo nkaus tseem tshuav yam khuam siab thiab ces mej tham mus tham los tsis txawj kawg na. Qhov no yuav muab xaus li no yom, xaus rau hmo no rau tag kis nag kis mus muaj qhov tshiab li cas peb mam li tham qhov tshiab na yom. Nyob zoo nej sawv daws yom na, nyob zoo nej sawv daws mam li sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm nej los koom kuv yom na. Nyob zoo nej sawv daws na.